Allez, salut. Et regardez-moi ça là. Quand je vois ça, je me dis les gens ils ont eu de la chance parce que ils se sont approchés de ça. Voilà. Ils auraient fait du bruit. Là, admettons, ils cognent la tête en haut là. Allez, regardez, je cogne la tête. Allez, c'est parti. Bon ben là c'était fini. Voilà. Vous imaginez? Ils ont été posés un piège à côté du nid. Non mais sans déconner. Regardez le monde qu'il y a. Regardez. J'ai juste cogné la tête en haut. Voilà. Oh, prenez pas de risques. Il y a des décès tous les ans. Allez, au prochain. Ciao.